Remix. Aku suka body goyang mama muda, mama muda. Banyak juo yang tengok video TikTok patang yo. Hah, ko apo komen urang ko ko? Anak etek ancak, etek buruak. Ancak daripado amak tu ang. Tek, sadar umua. Urus umua gai ang, umua tu no urus. Tek, labiah takuik urang mancaliak etek daripado kanai corona. Lanciang. Tek, babayo efeknyo. Mungko etek mode banta anak kos, bapulau. Kecap gulo, kecap ayo. Lupo lo den beko. Kata den. Gulo kecap, gulo kecap. Gulo kecap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tek Ban. Dek ado gulo. Deh, paja ko juo lai. Manga ndak di tampek lain nyo balanjo. Manga harus di siko ko. Deh. Mancari surang. Ah, tu nyo tu. Sobok gulo. Ado disuruah bini den ciek lai. Oh, tadi yo, Tek Ban. Ah, tunggu lu, Tek Ban. Den tanyo bini den dulu. Ado ciek lai disuruah tadi, ah, dak tantu den doh, dak takana den doh. Ah, pulang den dulu, Tek Ban, yo. Ndak balanjo nanti lah. Ah, assalamualaikum. Tunggu lu. Ah, dipacik paja tadi tu yo. Gulo den. Anak bala. Dima tingga paja tu yo? Tapi nyo tadi lewat siko kan? Ah, caliak ang. Den siram ajo ingek. Ganteng nampak aku yo. Sampai uput lah. Siapa tahu nyo berubah pikiran tu nak. Eh, tabaliak. Oh, nyo ai. Iyo. I might lose my mind, waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing this to me. A few moments later. Ha, ko suaro Hondanyo. Baruak.